Daluyon. Napalabas, magmagna ni Mateo nga agawid iti pagtanganda. Iti kilat nga dakot siya nagsardeng iti batog na. Ni Andreo tinakalugan iti kotse. Ket mas daw ni Mateo. Iti injaya ti baro ti panaglugan na iti kotse ni Andreo. Iti sabali a bangir, nagpasyar ti gobernador ti probinsya iti mansyon dagiti Villaflor, ket nabayag a nagsasarita dagitoy. Dinilaw ni Manuel ti kaadda ti gobernador iti mansyon, ngem pinalagipan ni Yaya Claring ti baro. Kabayatan na, binilin ni Nana Marcela ni Mateo amang balon iti amana ijay talon. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti kabarbaro a nobela tayo anapauluan. Daluyon! Adda ijay da Manuel kan ti amana, nanang. Awan ti trabaho ita ni Manuel ijay mansyon dagiti Villaflor. Kasta ka de. Wen nanang. Sige nga rod, nanang. Isagana yun ti imatag amapan ijay talon. Tay naklaang bitag digos. Sige ay Mateo. Darasam tamangan numabisinan dagiti balunam ijay taltalon anak ko. Wen ka di. Nay, Mateo. Adda nagpintas ako tiya nagsardeng iti batog. Nanang. Asino ngay dayta? Jak amaw anak. Mas daawak mo't nga raod. Amangan no ni Manon Andrew dayta. Anya? Ngem, anya nga tamanin ti gagara na dito eh. Ay, jak amo. Nay, nimot gayam Senyor Ismael. Nanang, anya ti gagara ni Senyor Ismael diti lugar tayo. Agmay sa ka di tabalayo, Marcela? Adda dita ni Mateo nga anak ko, Senyor. Agsagsagana amapan ijay talon, taimunan ijay ti asawa. Kasta ka di? Nalawa mo't da ito'y sularyo. Ang mapayadiyo padakalan ti balayo. Ha? Ay, saanan, Senyor? Kontento kamin asa nga pamilya iti balay a pagnanaedan mi. Ken maysa, taltalo kami laeng met. Ang amdamag ko, nga do ti agkamkamang kada kayo. Nang runan wa da kalamidad dito lugar tayo. Nang runan wag bagyo. Gaputa kaduan kadagiti babalay ditoy kat kalapaw laeng. Nalakaarabaan tinapigsa nga angin ken tudo. An-ano sanda ti umyan iti bodega ti tabako, Senyor. Nalawa nga min day ta bodega ti tabako. Ken uray dita kamarin. Adda dagiti umyan dita no napigsa ti bagyo. Kasta gayam. Tuy sularyo ti kapintasan ti lokasyon na iti daytoy a lugar. Adda dito'y patad. Medyo adayo iti sakaanan ti bantay. Senyor Ismael. Nakapasyarak dito'y gaputa sigudan nga amok nga gayem ni Mateo kan ti anak ko. Ha? Dandani nagawid ti anak ko. Katamo kamay sa daytoy a lugar kadagiti kailiw na. Isua kayat ko makita daytoy a lugar. Tapno ammo no natalged matlang ti anak ko. Wano saan. Nakasta Mateo, nakasaritam ni Senyor Ismael? Saan, Manuel? Tayo din nakasukata kon. Apag isumot na pumanaw. Kasta ka di. Anya nga iti ginagara na iti balayo. Kunani nanang. Kayat kano siguraduan ni Senyor Ismael. Anatalgad dagiti lugar a pag-aayat ni Vanessa papanan. Ha? No kasta? Addan ni Vanessa? Simang putan, Mateo? Saan pa'y? Ngamdanda ni kanon agawid dito eh. Isong etapay laeng. Agsigsigurado ni Senyor Ismael. Uy,
Maudyanan na. Agkita kayo manin ka ni Vanessa. Manuel, Amok, Mateo. Magagaran ka unayin ang makakita ka ni Vanessa. Talaga na ito radyo tinapan iti dayjay a lugar, senyor? Kinunagmatan ka, Andrio. Aramidak ti amin, tapno matungpal ti kayat ko. Nang runa, no pakaliksaban iti dakkelagatan. Iti sak tinapan ijay, senyor. Nakakaasya ka ng tep-tepel iti bagik. Nakakaasya ka nakipinplin nastik ka nagijay ama mirmiraot. Andrio, namin anon ngayong bagakan ka. Urayan ta maala tayo ti kalkalikaguman tayo. Sa tayo to iliding dagiti atat tao. Angam no ita, naska na pakitaan tayo pa iday tinasayaat. Tapno sanda nga agatap kontra kada tayo. Day tangarot ti kanayam na laglagi pak, senyor. Paatid dugampay ti pasensyam, Andrio. Sana bale, tayo ti udi na. Siguraduakan ka, ada tayo matlang tiad-adda nga agnumar. Nay, si kamot gayam balasang ko. Wen, Nana Marcela, amo yung mata dito ti pag-aayat ko apag palabasan iti oras. Ala, umay ka balasang ko. Umunag ka. Agyaman na, Nana. Ala, agtugaw ka balasang ko. Agyaman akmanan, Nana. Ni Mateo? Ay na, adada ijay talon. Ado nga mintinasken nga aramiden da ijay. Kasta ka di? Nana, mapanak mo ti jay talon. Ay agmerienda ka pa'y abalasang ko. Saanan, Nana? Nabsugak pa'y. Alang nga rod, aganad ka, balasang ko. Senyor, kanayon nga umawag kanyak ni Vanessa. Anya ti magbaganakan ka, Claring. Diyo kanusungsong batan ti awag na kada kayo. Amuna matama kumikumak. Senyor, Ado dagiti asasikaswek amay naig iti negosyo. iso mati ko nakankwana. Ngam saan matamamahati, senyor. Anya? Saan na mamati nga das asikaswa ka negosyo? Iso ti kunana. Ibagam man ti agpaiso, Claring. Saan na mamati ni Vanessa wenno im-impluensya amanan? Ane, saan da kumamot a pabasulan, senyor? Awan ti madingar aramidak. Pangahasayo kumamot. Kaya't mo asawan. Napan ijay balayo ni Senyor Ismael? Wen Loretta, nasdaaw kami nga rod kininanang. Anya nga tati makagapo, Mateo? Makagapo, iti? Iti ipapan ni Senyor Ismael ijay balayo. Imposible ang mapanlatan ijay dayjay. No awan ti rason. Loretta, At dalakit din napatag-arason. No apay anapan ijay ni Senyor. Imbaga na kadikada kayo? jak ammo no nadakamat na kininanang. No anya ti rason na tanapan ni balay. Gamno siya, kat jak ammo. Saan nga iti agdwa-dwa ka ni Senyor Ismael, Mateo? Nga mamati ak nga adda sa bali agagaran ni Senyor, iti ipapan na ija balayo. Loretta, Tilang jaka mo, kat noan niya at talaga ti gagara na. Nga mamati ak, nga adda ti sa bali a pinsar ni Senyor Ismael, no apay anapan ijay balayo. Sana ka mamati ang negosyo laang ti pakakumikuman ni Papa, Yaya Clarin. Vanessa, Amangan no damanan dagiti saan ama iparbangar aramidan na. anya? Yaya Claring, sikat ti adda dita. Anya ti madbadlaw mo ka ni Papa? Vanessa, banasang ko.
Awan matimadlaw ko adagas nga aramida ni senyor. Nangruna kat ni Andrew laeng ti kanayon ang kasarsarita kan kadkadwana. Kasta ka di? Iso na laeng dadakmat kanayon ang makitkita. Noan niya ti aramidan na. Nangruna, norumrumwaran di ti mansyon. Jakon amo, no sa dino ti papapanan na. Sa bagay, yaya, amo kun ti ugali ni papa. Ta ultimo siyak nga anak na. Ado dagiti jak ammo nga aramidan na. Adda akmanen iti dayta lugar. Aging gayta. Awan pa'y laeng ti makita kapag ilasinan tinangag ni agulloong ditoy. Ngam, imposible ang nagbidutak. Amok adito tinagtaudan day di agulloong. Ngam, apay nga awan malati oray basit ang makitak agapwanan day di anangag ni. Dagi di lalaki ang nakita ito'y. Dakkel ti pamatik nga adda pa kay naigan dagi jay iti day di anangag ni. Ngam saan ang nagsatan. Aramidak ti amin. Tapno adda ti maduktalang. Katno ko namat anadanon mo ijay talon ni Mateo. Saan aya balasang ko? Wala na. Ngam idi kasarsaritak da Manuel kan Tata Mindo. Saan mi ana si puta na pimanaw ni Mateo? Anya? Dayta ti agpaiso na. Napanan na nga ruden ngay. Dayta nga rod mat ti pagsidsidaawan mi. Impagarup ko nga rod no nagawid. Ngam awan mat gayam ditoy. Ay, amang ano inaramid naman ang ti parparit ming aramiden na. Ha? Anya ti kayat yu asawan, nana? Amang ano napanmanan ijay kabakiran ni Mateo. Ha? Amang ano may papanmanan itinangag mi idi agimloong ti asikasuan na. Gobernador, jakayat nga dantukit di rumso a pagparikutam. Isungagan anad kami. Wen, amang ano si kantukit di ti mabatikos, no bilang tad dati sana nasayata mapasamak. Kat day tatian anadak. Okay, Gobernador. Digagdanag, tapakamuan ka, no anya dagiti sumaruno ang mapasamak. Juan Gobernador, agyaman akmatkan ka. Bye. Senyor, panagkunat kat magagaran ni Gobernador ang makaliksab iti dakkel agatan. Amumeten dagiti kasken kuan, Andrew. Napatag kadakwad at itunggal sintimo amaalada. Maaramat na ngamin ti kwarta iti sumaruno nga eleksyon. Husto kayo, senyor. Tinasayat. Sumurot ka kanyak, Andrew. Adda napatag apapananta. Pinmanang dito ni Loretta, Mateo. Sa dino tinapanan na. Diyan mo Yung patsikasapulan na ka. Ha? Kilahat mo't namin ang pinmanaw kay tay. Di mi pulos na siputan no sa dino tinapanam. Adala kinitak Manuel. Anya, Mateo. Si Kamat. Rumbeng ka di pa'y laeng nga bagakin ka no anya ti nasikasok. Mateo, gayom ka. Nagtalag ka kanyak. Rumbang lang amamwak no anya dagiti aramidam. Saan ka day? Manuel. Ita, mabalin ka di amamwak no sa dino tinapanam. Tunoan niya ti kunam ngayon na si Kasob. Pasensyakan, Manuel. Ngam saan ko pala amabalin niya ibagakan ka. Ngam di kagdanag. Maamuam tumatlahan. Sige, sikat ni makam mo. Alang arod, takasaritak ni Tatang. At dapat tinapatag nga ramida. Anya ti aramiden tayo kadag ito'y nga igam, senyor. Andrew,
At danto pakasapulan tayo kadagito nga igam. Nang runa no at danto mapasama kasaan tayo anamnamaan. Anya? Nasaysayatan tinakasagana. Ngam day tay makla at tayon tulakit di. Sabagay, senyor. Da kayo ti ad-adda ang makaam mo. Nuan niya dagiti rumbeng ama aramin. Iso asuportado kayo akanayon. Kung naklaki din no pimanaw kan, Loreta. Ngam saan pa'y matlagayan? Awan mo ti importante nga aramida, Mateo. Iso nga dak pa lang dito lugar yun. Loreta, Nga mabalin ka di ama amwa? No sa dino tinapanam itay? Kala tapi manaw ka ijay talon. Huh. Saan mo ko maatagidaksan? Ang kayat ko lang, Loreta! Anya tinapasama ken ni Loreta. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti kabarbaro a nobela tayo anapaulwan. Daluyon! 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 awan mo ti importante nga aramidak, Mateo. Iso nga dak pa lang dito lugar yun. Loreta, Nga mabalin ka di ama amwa? No sa dino tinapanam itay? Kala tapi manaw ka ijay talon. Huh. Saan mo ko maatagidaksan? Ngam kayat ko lang ang amawat. Loreta! Anay ko. Anyat napasamakin ka. Nailigusak, Mateo. Anay ko. Nagsakit. Tinasayaat. Asibayan kan. Idiretso kay di balay dana na solidad. Tapno mailot na tinailigos asakam. Laglagi panyua ka na yun dagitimbilin ko kada kayo. Nalawag ka di? Dalawang senyor. Amam mo dakon. Nalainga ka mang taripato kadagiti buyot ko. Ngem no at dati saan nga agtungpal kada kayo. Madaksan kayo may. Nasayaat. Agbantay kayo na imbag dito'y bodega. Diyak kayat nga danto makaduktal may papan kadagiti igam anak kalimang dito'y. Alangarod, agpakadakon. Itay pa'y nga gururay ni Andrio ijay lugan. Kumustan ti impailot mo asakam anailigos, balasang ka. Maipagnakon na Marcela. Ang naut-ut pa ilaan. Ay, unay mat ngaminan aya. Apay adi na kamanla inalalayan mat ni Mateo. Awan ti basol ni Mateo, nana. Adda ngamin nabaddakak agapuanan ti pan nakailigos ko. Loreta, balasang ko. Basol ko matlang ti amin, nana. Iso asaan arumbang apabasulan yun ni Mateo. Nakababain mat, no isukit din ti mapabasol iti napasamak kanya. Ay, ti pagamkak. Ang mga nuan niya ti makuna di kabsat mo iti kasta na pasamakan ka. Kasi tinakunakon, saan arumbang apabasulan ni Mateo? Awan ti basol na iti napasamak. Loreta. Sige nana. Agpakada akon ha. Agawid akon, tayin anak. Kasta ngamin timbalakad kanyak ni Nana Solidad. Amo Mandrio, magusto ak tigalad dagiti nala makabarbaro at tao tayo. Senyor, Natulnog da. Sana kas kadagiti duma ako namlan asino da. Idintutawan mat ti serbida. No awan dagiti kas kadata amang tangtangdan kadakwada. kinunakmat ngaminan kan ka, senyor. No siyak ti agala kadagiti tao. Daytay sigurado ada tayo lang ti ayan ti simpatsada. Ti kinapudno da. Nasaya at launay. Awan gayam, nagtautan dagi siya alalaki. Pasig nga ex-convict dagi jay, senyor. Anya? Ne, apay nga italaang na imbagam kanya. Ang mga nuwag parikot tanto kit di mat kadakwata. Saan, senyor? Saan to ang mapasamak dayta? Kabisado kong dagi jay lalaki. Aging gatap tapalan tayo da iti kwarta.
sigurado na pudnuda ka data. Sa bagay, agtalaga ka, Andrio. Patseg nga awan to ti rumso aparikot, may papan kadakwada. Awan to, senyor. Siyak ti makamu kadakwada. Madanagan kayo kadipay laeng, kapoy tinapasamak kin ni Loretta, nanang? Mateo, anak ko. Anya ngamin aya talaga tinapasamak. Jakmat na siputan ti pan nakailigos na, nanang. Ngam ko na nga danabaddagan na, nga iso ti nakailigosan na. Oh, ape ang nagsinay kayo. Amangan ngamin no addan tumako na di kapsat na, gap itinapasamak kan kwa na. Nanang, Katday tati pagdanagak. Amangan no gapo itinapasamak. Kat addan tukit di masaon ni Andrew amanong ni Loretta. Apay agasta ti pananggit kitam kanya, Claring. Kuha ngamin, senyor. Pampanunutak ni Vanessa. Apay ti anak ko. Sumungbat ka. Apay ti anak ko, kunak. Kuha ngamin, senyor. At dati, Apay adi mo ituloy ti kayat mo asawan, Claring. senyor. Ituloy mo noan niya ti kayat mo nga ibaga. Awan, senyor. Lipatan yon tinaibaga. Saad mo't anakaro ti pan nakailigos ni Loretta, Marcela. Napaskalan laang ti saka na. Awan mo't tinaipit nga urat. Kasta ka de, Soledad. Wen, Marcela. Kan maysa, nailot ko matan. Agimbagan day jay, basta tungpalan na lakit di timbalakad ko kankwana. Ayin na nanay saka na tapno saan ama puwersa. Nasaya at nga rod no kasta, Soledad. Kan imbilin ko mat asaan arumbang ama kasusop itinalamiis, tinailigos asaka na. Tapno sigurado asaan alumtag. Ay na, sapay la kumata saan ako marod ay tiyay. Narigatan no mapasamak ti kasta. Anya ti kayat mo asawan. Amumat nga istrikto di kabsat ni Loretta. Amangan kit din no anya ti makunana, numaamuan na tinapasamak iti kabsat na. Di kan agdanag, Marcela. Basta ang tungpal ni Loretta iti imbilin ko kankwana. Agimbag tinailigos asaka na. Senyor, apay pinagsublim ijay lugar dagiti mamirmiraot dagiti lalaki at tao tayo. Tapno aramidan da ti trabaho da. Senyor, Sana rumbang agsayang tayo iti panawan. Amangan no at tupay ti sabali ang makauna kada tayo. anya? Narigat no agaramat tayo to iti bilag no bilang lang. Sigurado ngamin nga agtinamag ton ti may papaniti gamang no bilang tagastanto ti mapasamak. Among Mateo, mas dawa ka talaga kun ka. Apay manen, Manuel. Rabin, nga madda ka pa'y lang diti paraangan may makisarsarita kanyak. Amangan nagdandanag manen ni Nana Marcela, tawan ka pa'y lay balayo. Di kagdanag. Nagpakada akmet kininana nga. Amo na nga dak ditoy. Ngam adalo mo ti Rabi eh. Adala nga minti. Oh, Manuel, Ha? kumita kay Jay. Ni, ano jak agbidot? Pagsilawan abulo dagi dya. Kasta mo ti atap ko. Ni, sa dino ti papanam. Apay ating makdar kamatan. Kaya't ko amaamuan no asino tinagaramat kadagiti apagsilawan. Anya? Ala, di ka man nag-aramid itad adda pagdanagan ni Nana Marcela. Amumot asaan na kaya ti kastang aramidom. Dinto maamuan ni nanang dayto nga ramidag. Basta ikarim kanyak asaan mo nga ibagbagakin ko na. Anya tinapasama kiti saka. Apay nga da bandage na. Awan anyaman na daytoy manong. Nailigusak laan. Anya? Adda kamin nabaddakak. Iso an nailigusak. Hoy, Loretta, di ka man agulbud kanyak. Anya talaga tinapasamak iti sakam. Manong Andrew, nailigusak kunakmat. Sigurado ka?
Wan, ngam di kagdanag. Impailot kon. Anya? Apay ngayon pailot mo? Napan ka kuman di ospital Saan na masapol? Nang runa kat saan matan ana ut-ut. Inikakla iti bandage, tapno saan ang malamiisan. Apay ngay. Diyak matin makita dagiti nagaramat iti pagsilawan nga imay diti kabakiran. Imposible mat anak kaadayudan. Imposible anak kaadayon dagijay. Idinto ta sinurot ko idaadagos apaman anasiputan mi kini Manuel. Mapanak iti dayta banda. Ikagumaak tagsapon. Nasken amaamwak no asino dagiti nagaramat kadagijay a pagsilawan. Sa dino tinagkapwang Mateo. Apay ngay takalaang anagawin. Nagpakadakmat kada kayo ama para kayayan da Manuel. Saan aya, nanang? Di ka makapaglibak anak ko. Sinurot na ka ni tatang mo ijay ayanda Manuel. Ngam ko na nakapanaw ka kanon. Anya? Iso nga ipagam kanyak no sa dino tinapanan. Kwa, napanak iti balay da Karen, nanang. Ha? Anya tinaramid mo ijay balay dakaran. Nasken kadipay laeng nga bagag kada kayo, nanang. Gagangay iti baro, pasyaren na ti balasang. Ha? Day tatagpayso, nanang. Medyo naganasan mi tinagsarsarita kin ni Karen. Katjak na puutan ang naglabas ti oras. Iso nga itaak laeng ang nagawid, nanang. Mababayinak nga rod itay kin ni Karen. Ala, aginanak ka nga rudan, tay nak ijay silid mi kinitatang mo. Nakadkadlaw ngagduado ang kanyak ni nanang. Pasensya ka, nanang. Naglibagakan ka. Tadyak kayat niya agdanag ka kapuiter aramida. Ang mga narumwar ka manan, idinto takas tati ka sa saad no. Manong? Nadnadlaw asaan ka makapag na iti diretsyo. Gapo iti pan nakailigos mo ako nam. Di ka di pagdanagan. Awan anyaman na daytoy. Oh, apay ang nagsanay ka? Marikriknak ngamin nga dailimlimod mo kanya, Loretta. Anya? Anya ko matiilimod ko kan ka, Manong Andrew? Amangan no si katyada ilimlimod na kanya. Anya tikat mo sawan? Ibagam man kanyak, Manong. Anya ti talaga agagaram iti ipapan mo ijay lugar da Mateo itay nabiit. Anya? Nakaskas dao ngamin at talaga, Manong Andrew. Imposible amapan ka ijay no awan tinapatag agagaram. Jaket nga agsubang ta, Loretta. Iso akasayatan no panawan kan diti balay. Nadnadlaw nga adda ti saan akayat ni Manong amaamwak. May papan nga ta iti ipapan na ijay lugar da Mateo, ti di na kayat amaamwak. Angam, sana bale? Maamwak tumatlaan no anya talaga ti ilimlimot kanyak ni Manong Andrew. Ada akong dito mansion ta Senyor Ismael. Awan ti amok apapanan na. Iso asigurado nga adda ita dito mansion da. Sa dino nga tati ayan ni Senyor Ismael. Kung nagtumata si katisimbang pet, Andrea. Adak dito ay. Dayjay kayam ni Senyor. Mapanak iti ayan na. Senyor? Naimbag taimay ka, Andrea. Adda napatag nga ipakaamukan ka. Anya ti ipadamag ni Senyor Ismael kan ni Andrew. Gagayem, di uliwayan adenggen, tituloy ti kabarbaro a nobela tayo anapaulwan. Daluyon! Nobela ni Ferdinand Feria.
Musika ken iti direksyon June Ributazo. Computer Recording Technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TNPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon Daluyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.